labangso press meet kang ni bangke isining arong aberta ke paklang je phan isining arong aberta ka chethan nu ye phan si niltum labangso press meet bangke ingni lo atumi engdeng trokke abruptly karbilo charlia song mahang ke thegani Karbi Anglong Autonomous Council achieve la public speech kipi hot alang chief guest a speech kipi pon hot alang le thetan isi ka declare pon isi ka declare kam tung abang ke pini bang ke ni tung Karbi Autonomous Council pe nek isi pon po je 21 lason achiklo bang ke je 21 Julai achiklo bang ke student day kisini pon po lagi kan student day masih declare pon po tapi ke Karbi Autonomous Council long kami kalender long kami ni untuk pekang pon po busi dan kebahagiaan kasi Jasmet Pet Karbi Students Day labangke Karbi lochar ya song tum ajak ding klui pen kematha ajak ding klui pen kari ajak ding klui pen kehang la Karbi Students Day labang arni ta isi lo la so teng pen atumi ana bangke 64 aphoy mahange thek arni katalon la bangke ana jak ding pen maduda kematha bawe niltum karbilo charli asong tum batai memorandum pilo batai niltum ason niltum ke kihang pondo la solong ta along tin abatai tin kihang pon long ta Karbi Students Day 21st July la sorni bangke la ke na hok along ta open pe niltum jasmet pe 51 points demand charter KSA pen la bangso ke mang along ta Karbi Students Day la bangke isi ke then nai a demand lo bangke niltum la ke niltum jongpon me athe isi akhai isi asong aparman bangke arni thik pe me doni jot itum aninkan bang tum chin lo festival sedame Karbi Youth Festival lage tarik do lage council pen recognize do pen kapre akhai tum handa khai kapre akhai tum handa asitin akhai phana calendar along son recognize do aposi Karbi KSA bangke takyong nai isi asong lo Karbi Anglong hala so posi KSA aparman sedame Karbi Anglong Autonomous Council a calendar long Karbi Anglong Autonomous Council pen recognize doni po bangke ajak inclusion se hang si atumi bangke ajak include office dame Karbi Anglong a chief Dr. Tuliram Ronghang Karbi arada farman Karbi students farman alang kematha pon labangso kematha pon thek la soarni ke pathik pon abaha niltum alang litum phan choro redat bang chok sidai posi pini na litum phan nang chopha bangke alang li atumi Karbi Students Day labangso ke declare tekang jasmet pet KSA Central Committee Lamding Road along ke do hala alang litum bar anniversary ka celebrate long si la so arni ke declare tekang posi niltum Karbi lo charlia song tiripia hin pen niltum akhai Dr. Tuliram Ronghang la pen team Karbi Anglong a team atum phan niltum alang litum phan ning ka chingdu niltum ka choro nang litum athengno pen si niltum ping tung Itum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.